Вӗренекенсемпе ҫивӗч ыйтӑва сӳтсе явмалла, ашшӗ-амӑшӗпе воспитани ыйтӑвӗсене тишкермелле. Эпӗ класс ертӳҫи пултарулӑх конкурсӗнче палӑрмалла. Шупашкарта 17-мӗш хут чи лайӑх класс ертӳҫи конкурсӑн хулари тапхӑрӗ иртет. Хӑйсен ӑсталӑхне тӗрӗслеме вунӑ вӗрентекен 45-мӗш шкула пухӑнчӗҫ. Уважаемые родители, как вы думаете, почему мальчику стало одиночество по душе? Как вы считаете? Вӗренекенсен пӑшӑрханӑвӗсене класс ертӳҫипе ашшӗ-амӑшӗн пӗрле сирмелле, ҫавна май тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемелле. Ачасене тӗрӗс-тӗкел воспитани парассинче ашшӗ-амӑшӗпе пӗрлех класс ертӳҫи те яваплӑ. Ачасем шкулта чылай вӑхӑт ирттереҫҫӗ. Эппин, унӑн та вӗренекенсем ҫине витӗм кӳмелле, шӑпӑрлансемпе пӗр чӗлхе тупмалла. Эпӗ ку конкурсра пӗрремӗш раз хутшӑнатӑп, ҫӗнтерессе шанатӑп, хумханатӑп. Хамӑн ӑсталӑха ӳстересшӗн ҫак конкурсра эпӗ, аталанасшӑн. Ангелина Потапова 9-мӗш класс ертӳҫи. Унӑн вӗренекенӗсен ҫулла экзаменсем тытмалла. Ҫакӑ класс ертӳҫин яваплӑхне чылай ӳстерет. Ангелина Потапова евӗр ӑсталӑха туптама конкурса тата тӑхӑр вӗрентекен хутшӑнать. Вӗсем пурте, паллах, класс ертӳҫисем. Самый классный классный манӑн шухӑшпа тӑрӑшуллӑ ҫын пулмалла, ачасене ӑнланакан ҫын пулмалла, ашшӗ-амӑшӗсемпе пӗрле ӗҫлеме тӑрӑшакан ҫын пулмалла, шкула юратакан, ачасене юратакан, ҫавӑн пекех тӑван ҫӗршыва юратни те питӗ, питӗ кирлӗ. Ыйтӑва тарӑннӑн тӗпчени, пӗр-пӗрне хисеплеме, итлеме тата илтме вӗрентесси, кашни ачана тишкерӗве явӑҫтарасси тата ытти те. Ҫакна пурнӑҫлама класс ертӳҫин ачасемпе пӗрлех хӑйӗн те аталанмалла. Эпир ҫак конкурсра класс ертӳҫине мӗнле вӗсем ачасемпе ӗҫлеме пӗлнине, ашшӗ-амӑшпе мӗнле лайӑх чӗлхе, пӗр чӗлхе тупнине тата хӑйсен маҫтӑрлӑхне уроксенче мӗнле кӑтартса панине ҫавна хаклатпӑр. «Эпӗ класс ертӳҫи» пултарулӑх конкурсӗ те питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ӑна кашни вӗрентекен хӑйне евӗрлӗ хатӗрленӗ. Сӑмахран, Шупашкарти 45-мӗш шкул вӗрентекенӗ Мария Федорова сцена ҫинче ачасемпе ташларӗ. Хулари тапхӑрта ҫӗнтерекен Шупашкар чысне республика шайӗнче хӳтӗлӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Георгий Кривошеин.